Magi na syafaatna Nabitta maladde ibutuhkan? Nasaba untuk tama suruga, dua mi goncinna. Dua mi goncinna suruga. Nomoro siddi goncing ko meki tama, pammase. Jadi hakna Puang Allah Ta'ala iyaro, degaga iyatu makkeda seko ibadana iyanu tau maja sipa, tau maga. Iyana iya maseko Puang Allah Ta'ala, ina isa surugai ha. Tennia ummakku iya Puangnge, tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, atakku Muhammad, maka dia akan masuk dengan rahmat Allah. Tapi engka to matu tau makkedai Puang Allah Ta'ala, de wisseng iya Muhammad, makkedai Nabitta, ummakku Puang, makkedai Puang Allah Ta'ala, patamani suruga karena syafaatmu. Ini kuncinya. Naiya syafaat e tabbage-bage mopa. Engka syafaat khusus, deni tilokko naraka naiduppai okko Nabitta. Dua tellu paddoangeng uruntu ko kitta e berdasarkan hadis. Iya ko iyaro ibaca leteng asalamakeng. Jangan pernah tinggalkan empat hal. Yang pertama, jangan tinggalkan salawat, karena ini pasti sampai nasaba Nabitta dan tidak butuh ijazah kalau salawat. Yang kedua, jangan tinggalkan istighfar, karena ini langsung kepada Allah dan mutlak pasti sampai. Kemudian yang ketiga, jangan tinggalkan sedekah untuk keselamatan. Kemudian yang keempat, jangan pernah meninggalkan keridhaan orang tua. Bagi yang sudah meninggal, ambil sama mertua. Kalau mertua sudah tidak ada, minta kepada anak perempuan dan istri kita. Kenapa? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan saya takzimi Bapak Bupati Pinrang. Beliau adalah sahabat kami di Nahdiyin. Saya doakan beliau, kita doakan bersama, walaupun amanah yang beliau emban tidak lama, tapi semoga itu menjadi asbab untuk mendapatkan keberkahan, bukan hanya beliau, tapi juga masyarakat Pinrang, insya Allah. Seluruh pejabat yang membersamai beliau, ada Bapak Asisten, ada Bapak Kepala Dinas. Semoga pejabat-pejabat pemerintah kita itu selalu dipautkan hatinya dengan keberkahan masjid, insya Allah. Yang kami muliakan Bapak yang mewakili Bapak Dandim dan Bapak Kapolres, yang mewakili Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, Bapak Camat, Pak Lurah, seluruh pejabat pemerintah, dan ibu-ibu majelis taklim, para alim, para ulama, para kiai, para imam, dan seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, terkhusus Kakanda sahabat selaku ketua panitia pelaksana. Saya sebenarnya beberapa bulan yang lalu beliau minta waktu, saya tetapkan malam ini karena ini pun saya khawatir karena tadi malam masih dari Jambi. Jadi, Alhamdulillah bisa bersilaturahmi pada malam hari ini. Ini peringatan Maulid, sitongenna iyaro tau mammaulu'e pakengkaki jama-jamang, nasaba lima passaleng melo ilolongeng. Nomoro siddi, melo iyappitang laipannessa pappoji marajata lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iya tau maladde'e mappoji lao ri Nabitta, sibawai matu okko suruga. Jadi sitongenna tu tau mammaulu'e tau mario lokko Nabitta. Tapi iyaro tau de'e nammaulu, tau mario matokko Nabitta, mitaumi pigau jama-jamang de'e nassuro langsungi Nabitta. Jadi iyako engka tau de nammaulu, mitau ittama ranaka. Iya tosi iyaro tau mammaulu'e melo ittama suruga. Kira-kira kenri siruntu. Ya. Iya. Jadi, iya nengka tau mammaulu tu macinna ittama suruga. Tapi iyaro tau de'e nammaulu mitau ittama ranaka. Jadi, iya. Jadi, insya Allah siruntu moki matu. Jadi, iyaro tau de'e nammaulu makkeda engka matokko je pale. Kemudian, magi na syafaatna Nabitta maladde ibutuhkan? Nasaba untuk tama suruga, dua mi goncinna. Dua mi goncinna suruga. Nomoro siddi goncing ko meki tama, pammase. Jadi hakna Puang Allah Ta'ala iyaro, degaga iyatu makkeda seko ibadana iyanu tau maja sipa, tau maga, iyana iya maseko Puang Allah Ta'ala, ina isa surugai ha. Iyanatu nengka wanita WTS, asu madakkami napinung naipatama suruga. Tania syafaat iyaro, pammasena Puang Allah Ta'ala. Urusanna Puangnge sibatanna, tania urusatta iyaro. Yang kedua, engka to tau makkunrai ahli ibadah, moto massempajang penni, rajin beribadah, tapi manrei naganggui coki, natongkoi cokinna, nallupai legga pattongkona, mate maliwasa cokinna. Ahli ibadah, tapi tama ranaka nasaba macai Puang Allah Ta'ala napakkuaro makhlukna. Hati-hati ki di pappiara manu-manu. Pola memang nih ya. Jadi, itu kuncinya. Jadi, jalur masuk surga itu dua. Pammase, hak prerogatif Allah. Iyanatu nakkeda ko hadis qudsi, engka tau mate ko sorimonri makkedai Nabitta, "Tennia ummakku ya Puangnge," tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Atakku Muhammad," maka dia akan masuk dengan rahmat Allah. Tapi engka to matu tau makkedai Puang Allah Ta'ala, "De wisseng iya Muhammad." Makkedai Nabitta, "Ummakku Puang." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Patamani suruga karena syafaatmu." Ini kuncinya. Naiya syafaat e tabbage-bage mopa. Engka syafaat khusus, deni tilokko naraka naiduppai okko Nabitta. Dua tellu paddoangeng uruntu ko kitta e berdasarkan hadis. Iya ko iyaro ibaca leteng asalamakeng. Ijempu ko Nabitta termasuk kalimat raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nigi-nigi baca akkatellu atau akkapitu naseng Nabitta, iya renrengi limanna tama suruga. Itu janji Nabi. Yang kedua, dalam tafsir As-Sawi, itu tafsir kecil, Imam As-Sawi menjelaskan dua ayat terakhir Quran Surat At-Taubah, ayat Al-Husni, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkapitu ibaca ko elei, akkapitu ko arewengngi. Yasengnge areweng, iyana pura assara weddinni ibaca, pura mangaribi wedding to. Apa sore itu pagi dan petang, idi mani bawang, kega wettu tonroi. Tapi akkapitu. Iya. Itu juga jalur mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engka to ijanci syafaat tau massalawae akkasiratu ko wenni Juma'i. Ijanci tu itu ko Nabitta. Jadi, siapa yang bersalawat kepada Rasulullah 100 kali setiap malam Jumat, hadis ini dari Aisyah, maka Rasulullah akan memberikan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Nasaba iyatu salawa'e engka jempu'i. Iya ku ibaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, saya pakai Sayyidina ya, yang tidak pakai Sayyidina tidak masalah. Namun makna Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, cocok mato. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Iya mimpai ubaca iya Sayyidina, nasaba saya masih mengikuti penjelasan mursyid kami. Biasa ubaca Allahumma salli ala Muhammad, namparengnga. Naseng, iya je tu Muhammad makaega. Muhammad Akbar, Muhammad Yusuf, Muhammad. Iya ko makkadamu Allahumma salli ala Muhammad, de sekali Muhammad niga muaseng tu. Iya poko makkadako Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, manessa nabitta. Dari situ saya selalu membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tapi pun tidak salah. Tidak masalah. Kemudian, iyaro ko wenni siningngi to massalawa, tette engka malaeka mantara, engka to ko kiburu'na Nabitta tajangngi untuk menyampaikan. Setiap kita bersalawat, malam Senin, malam Salasa, malam Rabu, malam Kamis, tapi engka ciddi wenni naseng Nabitta de nantara'i malaeka e salawat. Tapi iya mangkalinga langsung naseng Nabitta, itu di malam Senin. Langsung Rasulullah mendengarkan salawat umatnya. Maka siapa yang membacanya, nanigi-nigi baca kasiratu, Nabitta janciwi syafaat. Iya ko de tulle mala iyaro, ambil yang keempat. Kega, iya ko bangngi tauwe, tabaliwi bangnge. Nappa massalawa'ki, nappa ibaca doanna. Allahumma rabba hadzihi da'wati tammah wassalatil qaimah, ati sayyidina Muhammadan al wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Nigi-nigi baca iya naseng Nabitta sesudah dia mendengarkan azan dan menjawabnya, maka dia juga akan mendapatkan syafaatku, kata Nabi. Kegapi tau lolongeng syafaat? Tau purae mannippi siruntu Nabitta. Nasaba degaga nippi siruntu Nabitta diganggu oleh syaitan. Nasaba degaga jing mulle pappada-padai rupanna Nabitta. Karena jin yang sama dengan Rasulullah mukanya orang, napasellengi Nabitta, iyanatu yaseng jin karin. Jadi, iyako mannippiki siruntu neneta, itu mungkin jin karinnya. Boleh jadi. Mannippiki siruntu Nabi Ibrahim, mungkin itu adalah jin karin. Tapi ko Nabitta, tidak mungkin. Karena dia sudah Islamkan jin karinnya. Iya tona tu passabareng, iya ampai Nabitta, degaga ajo-ajona. Karena isi bayangan itu jin karin. Makanya Nabitta tidak ada bayangannya. Hikmahnya kenapa? De'na melo Puang Allah Ta'ala ko engka tau pejja iya jojona Nabitta. Tidak ada. Makanya semua yang disandarkan ke Nabi itu pasti mulia. Jamaah datang ke sini bukan karena penceramah, bukan juga karena panitia, tapi jamaah datang ke sini itu karena kecintaan kepada Rasulullah. Itu kuncinya. De'gaga idi paccarama itu, Pak, de'gaga. Hanya karena kecintaan kepada Rasulullah. Nasaba okko memettokki ro pole. De'gaga sewwa-sewwa de napolokko nurna Nabitta. Iyanatu nakkeda tau panritae, "Likulli syai'in min nurin Muhammad." Tungke-tungke sewwa-sewwae polokkui nurna Nabitta. Iyanatu ampai ko bere sellengi Nabitta makkedaki, "Assalamu alaika ya Aba Barruh." Yasengnge Aba Barruh, ambo'na ruwe. Apa ambo'na watakkalewe, iyanatu ko lino. Tapi ruh punya bapak, itulah nurun Muhammad. Ulama dulu mengatakan rahasia. Pak, iya tokko watakkale tu bukan sara. Engka to nyawa, engka rahasia, makkedaki di jiwa. Kemudian ada juga napas. Iya ko ruwe tabbage. Iyanatu nengka ruh idafi, ruhul kadim, ruhul haya. Iya ko matinroi tauwe nayakka, itu ruh idafi. Makanya tu tau matinro yasengngi tau mate. Tapi dia hidup, cuma doanya kan doa mati. Magai? Karena memang orang tidur itu dianggap mati karena ruhnya sudah diangkat. Tapi iya ko mate tauwe, laigenggam i ruhna. Iyanatu ampai nasunnakengngi Nabitta majjenne ko to melo matinro. Matterru kammaki mate, manrasaki tu. Nah, nanigi-nigi tau engka jenne'na, namate ri laleng tinrona, makkedai Nabitta, maka dia mati dalam keadaan mati syahid. Iya, itu tau maupa iya tu majjenne nappa matinro. Tapi bagi wanita yang haid, tidak boleh. Karena wudu adalah bersuci, sedangkan wanita haid tidak mungkin suci. Nah, jadi makkeda, Pak, iya tu ko mabiasa ite majjenne nalao matinro, iya name matinro na de najjenne, cia matinro matanna. Iya tosi ko de namabiasa tauwe, iya napura majjenne, cia matinro matanna. Makotiha. Jadi, ipabbiasa topa tu alewe. Pada muiya tu tau monroe okko seddena pasae, seddena onro roppoe. Iya tu okkoe tu monro de toni mau iya tu roppoe tu makebbong. Padahal okkiro monro. Tapi iya tu tau silalona engka nalapa inge'na mapesse naseng japa baunna. Iya tau okkoe tu monro deni maui, kenapa? Karena hidungnya sudah beradaptasi. Iya. Idi makkoto tu. Iya nengka tau toli mangoto mangase nappa mammotoro tappa makkalapa inge'na. Ah, begitu. Jadi orang yang terbiasa dengan keadaan, insya Allah tubuhnya akan beradaptasi. Iyanatu ampai tau panrita Nabitta, bagaimana dia hidup itu luar biasa, Pak Bu. Kadang massadda rupanna pilina nonriro nasaba iyaro kasoro'na Nabitta, pala pakaromai pasilappi-lappi nappa iyalekkai yase'na. Iyanaro nonroi matinro. Deje natinro Nabitta tu natutu'mi matanna. Apa iyako me matinro Nabitta de najjenne, tapi nasuroi majjenne. Makkutana mati Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Pa ero sai enggia tu asenna sahaba'na Nabitta engka kemana tambahanna tu. Abu Bakar As-Siddiq nasaba alena pattongengi peristiwana Isra Mi'raj. Iyasengngi tau mappattongeng. Umar Al-Faruq dari kata furqan, yasengnge furqan mampu membedakan antara halal dengan haram. Makkedai Nabitta, bikine engka nabi nautusu Puang Allah Ta'ala setelahku, maka dia akan mengutus Umar. Nasaba sahabatku Umar yang paling tahu tentang halal haram. Onro naissenna, namo nanre anrewe ko de nahallala, de namelo wettanna tarimai, pasti nalua. Iya. Iyananu masalah, cia monro, tetap massu, makotiha. Usappa-sappai biasa, wakku tana-tanangi makkada aga doanna Umar, naissengi wettanna ko anu masalah. Engka tau panrita podangnga, tapi de poruntu ya haddesa'na. Makkada iyatu Khalifah Umar, iyana melo manrei agagae, nabaca iyatu, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim," akkapitu. Nappa nanre, iyako anu makalelleang, massu tu. Iyaro. Tapi, depa naipabbiasa manre nu makalelleang. Iyako to mabiasa manre nu masalah, namo ibaca kasiratu de to nassu. Nah, makkeda ibaca kasiratu de na massu monro maneng mi laleng. Iya, jadi ipabbiasa topa. Iya. Jadi itu kongka pada mi tau mappakeangnge, mapacculi, mapaccingnge pakeanna. Ina iya nengka macarepa, tettai makalelleang, nasaba mabiasai mapaccing. Iyopo iyatu tau sijemmu e memang sibawa olie gommo e da. Panno mana je lettu doccilinna makko mati itu nasedding. Ya ga? Jadi begitu juga dalam kehidupan. Iya. Dosa e makko to tu. Weh, iya ko tau tuli magala metto makkibua dosa. Nangga biasa mi. Tapi iya ko tau de nampa magala makkibua dosa, nappai anu cedde, tetti ni wae matanna. Iya, begitu. Begitu juga kehidupan. Kemudian, iyaro Nabitta, engka to sahabat Nabitta, Sayyidina Ali diberi gelar karamallahu wajhah, yang dikeramatkan wajahnya oleh Allah. Magai? Menurut riwayat, Sayyidina Ali de nengka nitai kemaluanna selama hidupnya. Iya. Jadi tidak pernah melihat kemaluannya secara langsung. Ya, makanya dikeramatkan wajahnya. Yo puidi namo anunna te metu mitai. Onro, onro tona de name makarama. Itu, iya, itu. Jadi situ kuncinya. Jadi itu khususia. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda Sayyidina Ali karamallahu wajhah, "Magi uperhatikangngi ya Rasulullah, de tajjenne idi natassuroangeng?" Makkeda Nabitta, "Memang Ali. Iya ko iya matinro ututu'mi matakku, tapi de nappettu atikku massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala." Iyana de nirulle maccori, Pak. Karena kedudukannya sebagai rasul. Hatinya terus terjaga, hanya matanya yang diistirahatkan. Iya ko engka tau melo maccorie, duampennimi namalasa nyareng. Kenri melo lao na de namabo. Iya. Biasa wakkutanang okko tau panrita ya, Pak. Saya itu kalau ada ulama kadang minta ilmunya. Pak, engka gurukku, saya punya mursyid itu, tassijammi tinrona ko wenniwi, sitengnga jammi kossoi. Tapi memang hati-hati betul. Apa namo sandala'na nabawai lao masigi'e, pole bolana, de natama ko pakaranganna masigi'e. Okko mi yolona palla'na masigi'e nataro sandala'na, nappa majjulekka tama. Biasa taneka, magi de nipatama sandala'e, naseng, iya timbunanna masigi'e na passidekkana tauwe. Maddekke kammai okko pale'na sandala'ku narewe lao bolaku, de ulle pertanggungjawabkan okko yolona Puang Allah Ta'ala. Yopo idi namo asenna masigi bawa torrewa. Ega. Sandala jenne, sandal wudu nabawa mana, naparurui mana lao bolana. Iya, ini ulama kehati-hatian. Iya mana utasseleng, Pak, Bu, engka mana siddi riwaya ubaca, makkeda engka tau tertunda tama suruga 500 taung ettana gara-gara didi palapa karoma. Apa laui okko bolana sahaba'na manre daging unta, naitona daging unta, natakko engka daging tassilli okko isinna maggoro'e. Rewe'i lao bolana, dare'na tauwe nola mappasilesu. Natoli taggalai iyaro dagingnge, leppangngi seppi didi palapa karomana te nassillikeng isi. Itu yang menyebabkan tertunda masuk surga 500 tahun lamanya. Maga paidi lassena tei coba bawang. Lalo ku yolona pabbalu canggorengnge najeppu bawang. Iya. Ini yang fatal, Pak. Macawe pasae. Upasengi, laokang maki mappasa, natakko engka balu-balu, weddingi coba, aja talangi aleta. Dilarang dalam agama. Namo makkeda pabbalue weddingi coba, de nawedding. Peko carana? Ipappalai limae, alena pajeppurengi, nappa hallala. Yopo idi. Nappa nanre nasui cukka paga. Padahal macenniro. Lette si matu majeppu si de metto na memmalli melomi manre. Iya. Jangan biasakan. Tania ko pasae bawang, namokko masigie, mabbage nasi kota i tauwe talai dua. Nakenna to laleng iya tu. Nakenna. Siddimi hallala, iyaro taccipie, hati-hatiki. Iyanatu matu maccipirengngi okko sori monri. Nanrei anakta de namelo madeceng. Kullu lahmin nabati min haramin fannaru auladin. Tungke-tungke anu harangnge tamakko watakkalewe api naraka pasussui. Tette mapettang macarepa. Aja lalo tapabbiasai. Makanya dalam ilmu tasawuf ada dua. Engka yaseng hallala, engka yaseng mabbarakka. Iyako hallala, anu manessa. Tapi yasengnge anu mabbarakka, anu mapaccing. Napalennekengngi te wae pella, hallala, iyako napersilahkangngi mabbarakkai. Itu yang perlu kita hati-hati. Makanya ulama sufi itu hati-hati betul. Leppangi warungnge manre, nawaja jolo, purapi nawaja nappa manre. Apa aga ko matangangi manre nakeddaki nanre tamate? Kan manessa anu haram. Nasaba depa napurai waja. Mega tokko penra pappa botting. Maega. Iya ko laui pasae mabbalanca makkedami catakmui jolo. Masalah to iya tu. Karena dia bukan utang, makanya saya tuh jarang makan kalau ke pesta pernikahan. Jarang manre. Nasaba itu bukan piutang, tania inreng. Nasaba iya ko inreng, podangi. Catakengnga tanggala seko pi wajai. Itu utang. Iya ko makkeda catakmu jolo. Tidak ada akadnya. Hati-hati ki, Pak, mega makkunrai makkoro, ko kampokku de to, ko Penra de. Masya Allah. Makanja tau Penrange, makanja, makanja. Iya. Hati-hati ki, Bu. Jangan biasakan makanan masuk itu tidak jelas. Nasaba naganggu ibadah. Makkedaki meloki khusyuk. Naiyasengnge paccing eppa, an-nadhafah, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Ini Baznas ada. Iyako makkeda an-nadhafatu minal iman berarti carepa. Iyako at-tuhuru satrul iman berarti hakikat. Iyako at-tazkiyah berarti ati. Iyako az-zakah berarti waramparang. Iyako engka mabbicara mapaccing, eppapa nappa mapaccing tongeng. Eppapa? Carepana waramparangnge ipaccingi makkedaki sekke. Carepana ati ipaccingi makkedaki tazkiyah. Makanya makkeda tazkiyatun nufus. Iyako paccinna atie, iyanaro yaseng tazkiyah. Iyako paccinna hakikie, iyanaro yaseng at-tuhuru. Iyako paccinna laherangnge, yasengngi an-nadhafah. Paccing carepa, makkeda an-nadhafah. Iyako hakiki, iyanatu nakkeda to panrita, iyako purai mupake mabbelle jenne'mu, aja mupake massempajang. Macarepa iyatu. Iyana pura naipake mattitto, goya-goya. Iya. Kaya mega makkokkoe. Makkedaka aja iya, masolang memenni generasi. Nasaba magai iya biasa sanang pagitta idi jalan di tempat mi bergerak tangan. Iya makkokkoe sanang paginna te orina mani kedo. Iya. Poncinna mani kedo, dena na kedo limanna tuli makkoa mani he. Tania olahraga sanna iyaro. Negere he. Na ibu-ibu e na mega masolang. Iya. Taniana je tau malolo, tau matoana. Iya. Mate. Dena yatteangngi olahraga, tapi iyaro olahraga aja na iya makkasolangnge. Iya. Deni yatteangngi, de. Agama memerintahkan supaya fisik ini kuat. Tapi aja na makalelleang. Iya. Olahraga maggolo, maggolo ki de na marigaga. Na iya paggolo itu ka aroane maggolo ka auratna aroane we uttuna mi gangka posina. Cocok ni. Itu kere. Okko na televisie. Iya ko aroane makkelong, majjasa, massulara lampe, maka kanja, makkostangang. Padahal auratna ceddemi. Sisenna menre makkunrai, la haula wala quwata illa billah. Magi je nangka sulara cedde mani makkenna na de napeccu. Itu kere. Iye, mappatassela-sela na iye. Na asera pulo, na asera setanna. Iya ko yite genna ni 100, apa namui di setattona. Itu kere. Iye, mapparingerrang aya. Iya nakapang namassu alena pangulutta Hujjatul Islam Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, makkada yang banyak penduduk surga adalah orang bodoh. Orang tidak pengalaman. Iyanaro mega isa'na surga, walaupun hadis ini dianggap hadis dhaif. Magai? Iya nengka tau HP na HP kome-kome mi, iya tu salama. Iya. Na HP kome-kome, degaga TikTok na degaga nunna, iyana tu maupe. De nengka nalo jokka macone maka bela kotonga mi tu boleh mallau lisu lo masigi e, makura dosana. Iya. Paggalungnge de nasiaga dosana, Pak, bolana mi nalao galungnge, napole na galungnge matakko rewa matinro ni. Makura dosana. Tapi iya idi mai Muhammad Rasulullah. Idi na ustaz e, iya napa maderita kejenna-jenna. Makkedai, iya memang tona de gaga istighfar khusus ipake masolangi. Masolangi. Iya, paggalungnge nalao siruntu galunna aga mena itakkoro de gaga. Iya, rewa lao bolana manre matinro ni ko purai, makura dosana. Iya, idi, Iye bangsanaku napahe, maccenne, mappasawa ni maga, nako pasawa engka manenni setangnge. Nosiki engka. Jaji memang agama memerintahkan menundukkan pandangan. Iya, jadi itu berat sekarang. Makanya upasangi, iya to tu ampai kapang tau bodoe mega tama suruga nasaba ko engka gaga najama na de nissengi, de to nakennai hukum. Makkeda, "Mamujama iyaro?" Makkeda, "De wissengi." Makkeda ilarang, "Salama, iyo Pak Ustaz e." Naisseng makkeda masalah iya, tapi iya najamai manessa tama ranaka. Pak lai pappe ulunna makkeda iko misseng mupigau'i. Iyo poko tau de nissengi matu, Pak nitane makkeda mamujama, ke de wisseng, ke de nawedding, makkuami tu Pak nissengku. Iye salama'i. Jaji makanja to tu tau bodoe, Pak, masija tama suruga. Iya, kanja. Iya, jadi, kemudian, rewa kape mangonna, iyaro nabitta, kan macinnaki lolongangi syafaatna to. Iyanaro na upodangi, dua rupa motu syafaatna, engka syafaat umum, engka syafaat khusus. Engka to syafaat anak makkunrai, okko haddesae. Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Iya. Iya idi aroanewe anakta sabbarani. Apa anak makkunrai mi? Jadi iya ko aroane mi. Enda de na kapala korang, nanci tau panrita. Tapi semua anak tetap mabbere syafaat. Syafaat pahala mi asenna. Massempajangi anakta, malolong tau matoae. Massidekkai anakta, malolong tau matoae. Iyana riaseng pahala syafaat, bonus pole okko anake. Makanya pegaiwi wijatta. Aja na taddua mi. Ya de usah paka iya tu KB we makkeda dua anak cukup. Ako ciddi kidu, ciddi gimpe. Aga mi tarennuang. Nande. Pegaiwi ko melomu jaji. Iya. De, na iyami tu naporiorennu Nabitta pole okko umma'na megana, megana keturunanna. Ipegai akkibuamui, mega toje tu tau naseng, aga naipanreangi, aga wajarangi massikola, maje nengka iyaro murusu. Na iya kewajibanna Puang Allah Ta'ala ko napajaji atanna, pasti natanggu dalle'na. Aja tamaselang, engka tu manu'e he, ta 20 ana'na no ciceng manre manammo nappa menre. Masa mana nengka mitauki idi tacciddi mi ana'ta 3 taung. No? Makkareso lettu tengnga benni. Apalagi tu pattassie, mau pedde lampunna lari to. Iya to. Iyanaro kapang naseng gurutta pallellu dalle. Iya, maega tu tau mallellu dalle, Pak. Oh, de natennang. Saya sering sampaikan itu. Mega biasa jamaahku makkutana, "Pak Ustaz, magi ero sempajangnge de dipasipulu bawang?" Kapekka sipasipulu, nasa ciceng na naijama na iya maneng. Iye, bettuanganna okko misalnya okko na subue, lai jama manenni okkoro. Ciceng na magi de napasipulungi Nabitta. Ciddi na wettu ni onri jamai na daripada panrasa-rasaki bettuanna mallau lisu. Makkadakai de makkuiye. Iyako pakkasiwiang naicicengi, pallawangenna iyaro matu, madosaki, dega passussunna. Naiya sempajangnge passussu. Iye, aggatti laona makkeda, okkoe dio cemmeki, letteki cemmeki, akkalimaki cemme lalenna siesso siwennie, masa mana macarepa. Iya. Ah, iyanatu nappagguruangengngi Nabitta, tapi tania sempajang bawang, ah. Namo jenne'e pallegga dosa, istighfare pallegga dosa, lasae pallegga dosa. Pa makkeda itu Nabitta, siesso siwennimi ummakku nakenna lasa, semmeng, sitau dosana nalegga Puang Allah Ta'ala. Makanya Imamul Ghazali ko de namalasa lalenna siulengnge terri, mitau iko nallupai Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, ji, iyo pui di kapang, iya na to uleng-uleng malasa. Tappa to makkeda maga bawang ni aji Puang iwe. Tappa Puang nasalahkan. Gitu. Maga bawang ni. Padahal barakka'na lasae, pallegga dosa. Bahkan makkeda Imam Ahmad bin Hambal, degaga lasa maladda uddani kecuali menggigil, magerring, yaitu menggigil, tenre, nasaba hanya penyakit ini yang tembus ke semua sendi-sendi dan tulang. Iya. Bayangkan ya, Pak. Jadi, sukkuruki assempajang sunna, sujud sukkuruki ko malasai. Engka moga sujud syukur ko malasai? Degaga. Tacoba gare. Kalau dalam tasawuf, Pak, lau coba gare. Tabali manengi gare. Ibali, ita manengi sisi sebaliknya. Iya ko engka tau paujaki, engka tau calaki, engka tau petenna majaki, aja tamacai. Nasaba magai, iyanatu dalle loppo. Magi na dalle? Nasaba makkedai Nabitta, orang yang teraniaya itu pintu langit terbuka, bisa dia berdoa langsung tembus. Jadi sitongenna iyako engka tau aniayaki, nalemmi tu hadiah Puang Allah Ta'ala supaya tembus si paddoangetta. Jaji attarima kasihki ko engka tau paujaki. Coba kira. Kalau dibalik to, ibalik siwali'na mana ita. Aja ni ita pole yolo, pole monri. Iyanatu nakkeda cari hikmah di balik musibah. Bettuanganna de tu nakkeda cari hikmah di depan musibah. De, di baliknya, i monrinna. Ita kira. Yang engka tau paujaki, lette maneng tu decenna lokko idi. Kene itai rekening amal e, Pak, dega silonjok-lonjok itu tatransfer tama, ko napaujaki. De nalette dosana, decenna mi lette. Nappa nala matu dosata tu. Nappa ni tabbuka tu pintu nalangie supaya kita doata langsung tembus. Jadi iyatu ampai Nabitta ipauja, justru dia berdoa. Nasaba fasilitas khusus yalengnge ko Puang Allah Ta'ala. Ketika engkau teraniaya, maka minta langsung, karena itu yang tidak ada menghalangi. Iya. Kemudian, sibalikanna sigare ita. Jadi jangan lihat dari depan. Magi narekko to masussa, ya toh? Engka sussa poleiki. Kadangkala nanti khusyuk dalam ibadah, narekko engka masalah. Iyako makanja ilakkainna, makanja anakna, oh dega, manontomi matteru. Sininna sinetron napala mana judulna. Laomi rekreasi, oh, maccanne rekreasi. Tapi sisenna maccanri lakkainna, nappai moto massempajang tahajud. Kere. Ya toh? Nappai moto massempajang tahajud. Wah, maka kanja sikiri'na, subhanallah, subhanallah. Magai, maccanringi lakkainna. Jadi carana Puang Allah Ta'ala, nabale'i nikmat e, tapi nikmatnya menyakitkan, tapi sitongenna pammase mato, nasaba dena to macawe oko Puangnge, kene dena paturung iyaro. Itulah doanya Nabi, "Panggil umatku dalam keadaan senang. Ya, kalau dia tidak datang, ollireng masussaka supaya dia tidak jauh darimu, ya Rabb." Iya. Nalengi dalle, passu i sekkana. Sekka, wakka, sekke, rekka. Caweka tu. Iya nengka pasa nanre api, masala-salai sekkana tekko tu. Apa iya tu apie de natunui ko tannia roppo. Iye. Iya nengka roppo nanre api. Iya ko dega roppo na namo tatunu cia to nanre api. Iyanatu nengka bola de name nanre api, engka toko de name nanre api, nasaba dega roppona. Namakkedai passui sekkana waramparammu namapaccing. Iya ko engka agaga ilegga namapaccing berarti roppo iyatu ilegga. Iyanatu nakkeda iyako makanjai sekkana, de nanrei api. Ita digare Nabi Ibrahim e, de nanrei anrewe ko de nassidekkangngi, maka laitunu 40 essona 40 wenninna ko apie, de nanrei api. Tapi okkomui apie monro, nasaba sipa'nami apie mattunu, anu macarepaemi nanre, namapaccing Nabi Ibrahim, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na mattunue. Lino de nanrei lettu pa sori monri maladde pa. Iya, idi pabbalue pakanjaki sekkata. Iya. Pak mega tu tau nallupai sekkana. Iya, tuli maddeke, maddeke. Paggalung maka dareke. Iya, nasa de nasiagai duppa. Aja nangka de nasiaga naduppa. Na tellu pante mi napanona 10 karung naduppa. Iya kene 10 karung mupanona pa tellu pante muduppa, weddikko maddareke. Iya. Namaka natu ega nalengi Puang Allah Ta'ala. Oh, dari maddareke, Pak. Namega paggalung ya maderri podanga. De nasiagai duppa, Ustaz. Ka siaga memang je tapano. Nasa tellu pante, kada sia tellu duppa nasang 10 karung lebbi dah kue. Macam na kamu asa de nasiaga. Na tellu pante mi tu mupano e, na 10 tu karung lebbi muduppa. Iya kene sibalikanna, 10 karung mupano, nappa tellu pante muduppa, dareke no. Ni, kadang-kadang kan begitu. Iya. Na iya pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, Pak, de' nilo leleke. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kega pappedalle'na Puang Allah Ta'ala de' tasukkuruki. Tas coba ni gare rewekka matu. Alaki kalkulator. Nappa tarekeng. Iya matakku e, meloka balu i 1 miliar. Tatau-tau kino ko kalkulator e. Doccilikku 3 pi miliar, nappa ubalu, tattu sio ko kalkulator e. Ingekku meka balu i 1 miliar, tattu sio ko kalkulator e. Mappammula yase lettu yawa tarekeng, de' nalai nomoro'na kalkulator. Pappedalle pabberena Puang Allah Ta'ala. Iya idi tolia miro mabelai ita, nyameng payanu, nyameng payanu, de' namanyameng, nyameng payanu naseng mangoto baru. Idi mi makkada, namapeddi ulu mato iya tu. Makkada mangoto baru naseng. Mapeddi ulu tu sappa pakkamaya cicilang. Iya. De' to namega makkunrai okko mega inrenna. Oh, alhamdulillah, de' to namega. Mudah-mudahan yang kae hadere okkoe napaleppe'i Puang Allah Ta'ala sija inrenna. Oh, mega. Maega namakaro ega mangaming. De', berarti mega maneng inrenna ye monri. Aja tassakka. Idi matoa tu mangaming. Jadi, makanya saya wasiatkan, engka motu pa amalan nappagguruangeng Nabitta, insya Allah, insya Allah. Leppa inretta sebelum mate. Insya Allah. Engka tu amalanna. Lima tu agaga pa ikodong, nomoro siddi passidekka. Aja tasalai passidekkae. Dua passidekka tu makanja ladde. Yang pertama sedekah subuh. Magai nasaba dua kelompok malaikat millau doangengngi. Malaikat penjaga malam engkai, malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Iyanatu ampai memma tinrona tae ko subui karena malaikat yang memberikan resonansi sakinah. Iya, iyanatu ampai ko meki mita tau mateppe, laoni massempajang subuh. Makkeda Buya Hamka, ko meko mita tau mateppe, laoko masigi ko subui. Tapi iya ko meko mita selleng, laoko ko lapangangnge ko malleppa i tauwe. Iya. Iya. Jaji ko selleng me muruntu, laoko malleppa. Engka maneng ko tu sipulung, mabbaju baru, maraja ka tabbere'na, tapi de' nappuasa. Itu, iya mani tambah iyaro. Buya Hamka. Ya. Jadi, kemudian, kega wettu iyatu ampai iya nengka malaeka, tette magampangi matinro. Kega wettu, subuh, magampangi matinro karena kelompok malaikat bersap-sap. Yang kedua, hari Jumat, ketika khatib naik di mimbar, malaikat itu masuk, malaikat rahmat memenuhi masjid. Makanya magampang ladde tauwe matinro tu ko makkatobbai tauwe. Iya. Iyanatu ampai isuro pakkatobbai aja na malampe katobbamu. Usahakangngi malampe i sempajangnge nia katobbai. Na iya katobbana Nabitta 7 mi menne kaminang malampe. Iya ko engka pakkatobba pa 7 mi menne, insya Allah de natinro tauwe. Apalagi ko marajai saddanna pada saddanna Nabitta. Dia menggenggam tongkat, nakatenni massa tongkatna Nabitta nappa natettukeng. Nappa merah matanya ketika Nabi khutbah, merah mukanya karena dia dengan suara yang lantang. Iya. Nappa de nametta, paling lama 7 menit. Engka lalo katobbana Nabitta 4 mi menne. Yopu idi pakkatobbata 40 menne, maccenne-cenne, lettu Amerika, Inggris, Prancis, gaga, mamma tinrona tau, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah." Gaga. Itu beratnya. Makanya memang disuruh jangan panjangkan, nasaba de nulle tahangi cakkarudduna tauwe, karena malaikat itu masuk. Bersap-sap. Ah, iyanatu ampai ko subui, assidakkaki, nasaba dua kelompok malaikat millau doangengngi. Juma, assidakka tokki, yasengngi Jumat berkah. Engka kapang okko muha, ko di? Iya, ada kegiatan Jumat berkah ko ya? Engka, Bu? Alhamdulillah. De tona gratis. Gratis. Wah, masalah tu. Aja kamma tau kasiasi massidakka nappa tau sogi manre. Hati-hati ki. Hati-hati ki. Makkedaki goreng Ustaz, engka carana. Laibalui ta 2000 atau ta 5000, sitongenna de nibalu, tapi laiajai tauwe ikut berpartisipasi Jumat berkah. Iyako 10.000 ellinna nasi kotak e, nangka nasi kotak 5.000-na, atau takkibbuarengngi celengang okoro, makkada, "Silahkan dibayar seikhlasnya." Nappa iyanaro dina matu talliang sipaket supaya bertambah setiap hari Jumat. Kan begitu? Iyako 100-i, nanelli tauwe ta 5.000, berarti siaga? Kan lima, siaga ro? 500.000 ya? 500.000 talliang sipaket. Kan de nakurang onna iya Juma pammulangnge. Ah, tapi engka tambahan saldo 500.000. Tallianni paket iyaro, natatambaiwi. Tabalu si iyaro, ta 5.000. Tattamba situ Juma pemeng. Bisa sampai 10.000 paket hanya 2 tahun. Jadi umat jangan diajak makan sedekah, tapi ajak dia bersedekah supaya dia bisa terlibat untuk Jumat berkah. Aja na gratis. Tau kasiasi mabbere Jumat berkah, tau sogi manrei. Awe. Silonjo pottona lettu sikkuna. Mala Jumat berkah. Awe, tapi tania tau Penrang tania. Ko tau Penrangnge de nakko. De. Makanja tau Penrangnge. Iyatu tau Penrangnge sabbara ladde ko matinroi. Iya. Iya, diajak orang masuk surga. Iya, pekko de tabalu ita tarimani okoro. Silahkan berinfak seikhlasnya. Nalai nasi kotae, malai di 2.000, dan itu nanti dibelikan lagi paket Jumat berkah. Nassabari matu bisa menyeluruh. Gitu. Yo poko tolia mero 100, 100. Ya nacau kurani. Bisa saja donaturnya sudah habis, tapi uang yang dikelola terus. Ini luar biasa masjid, dikelola dengan baik, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iyatu masigi e, Pak Bu, aja ni onroi bang massempajang, tapi dijadikan sebagai ikon umat. Saya sempat itu mengatakan, aja ni je nirombak, nirombak masigi e. Iya. Apa makko wita masigi okko Sidrap makko to, dega masigi jaji. Pa iya nengka jaji iruttusi. Iya natasselle panitia berubah si. Apa iya na de narubai masigi, panitia lai rubah. Iya. Weh. Magi wasengngero masigi na de ni patama mana tau Aceh, insinyur patamai, patamai sarjana agamae, patamai dottoroe, akkibuani kalini okko masigi e, engka tau majjumana takko mapeddi-peddi lakka natama makkutana koro dottoroe, bikin kalini. Kemudian bikin koperasi masjid, mabbaluki aja na Alfamart mi bawang, angelliki okoro 10.000 misalnya, ta 2.000 sarona, 1.000 tama masigi e, 1.000 ipake mengelola. Jadi orang belanja tapi dia sedekah ke masjid. Kenapa tidak dikelola begitu? Engka tau tidak mampu, ambil itu uang masjid, kemudian bantu, kemudian nanti dibimbing khusus, kemudian dipindahkan lagi. Makkiro. Aja na tuli langgengkan kemiskinan. De na me kurang, tuli tattambami. Itu. Coba gere. Tapi manu memang je tu Pak Ogi e, engka dua alasanna. Aga waka dua alasanna, lengi tu tau kasiasi, lengi tau perri. Iya. Iya ko tau kasiasi, de memetto gaga, de gaga kasi. Melo i manre na de gaga, makuramo kapa ko Penrang tau makkoro di? I, mega. Melo manre na de gaga. Iye, mega. Makuramo. Makkada engka nanre ko ele, i de naga nanre ko tangessoi. De to gaga. Berarti de ga tau kasiasi. Iyami mega tau perri, engka motoro'na memang oto. Ah, iya tu maega. Iyanatu toli makkibua surat keterangan kurang mampu. Mabbulawa lo tarima BLT. Tania tau kasiasi tu tau perri mi. Iye, yasengnge tau perri peneddinna macipi. Makanja bolana. Engka ulawenna, tapi tuli macipi pappeneddinna. Iyanatu nengka bantuan, de na meganna, tuli kurang, apa iya maneng tu silappo. Nappani madareke itu na tau kasiasie. Tapi dega ko Penrang makkoro degaga. Aga pabburana iyaro? Suratul Waqiah. Surah Al-Waqiah. Iya nengka tau tuli macipi pappeneddinna sure bacai Waqiah. Suratul Waqiah, akkacicemmo, malappa atinna tu. Malappa atinna. Jadi iya tu tania je tu sitonganna dalle, iya idi maka je ega dalle ta, Pak, Bu. Tu makkunrai ega pa dalle, na ega pa dalle nokko bolana. Tuli maddareke tomi atu. Iya. Na degaga makkunrai, degaga penne okko bolana yawana 10 elosi. Engkaga? Apa engka meto tu lasanna makkunrai, Pak. Iya tu lasanna makkunrai, namo ganna di balancana, namo ganna pakkamajana anakna, na degaga di cash nakkatenni, de natennang atinna. Iya, iya tu kekuranganna baineta tu. Mo bainena ustaz e makkotoro. Aja takkeda bainena baja. Makko maneng, iya na makkunrai mo. Matennang memettui nasedding ko engka di nakkatenni namo degaga menelli. Namo terpenuhi maneng kebutuhanna pakkamajana anakna balancana sehari-hari ko degaga di nakkatenni, de natennang atinna. Makko aga, Bu? Mappattongeng. Iya tona tu passabareng nasilappo-lappo agaga ko bolana. Penne 10 losi, penne 20 losi, mangarisa penne, noki maneng asenna, tapi dega napake, napatamami lamarie. Penne aga nanrei? Penne palastik. Reppai penne palastikna, natolai hadiah Rinso. Makko aga? Cere, oh, monri mala jiji mana cere karistal, mappammula mabiccue gangka marajae, engka mana mappammula pabbintang-bintang, engka mana ko tu. Tapi cere aga napake? Cere pennosing. Sebboi cere'na nabalau pasae natempelei, padahal engka cere barunna. Waju-waju makkoto, penno lamarie degaga napake. Iya motu daster na toli. Iya tona cakkiking, iya tona bangka, iya tona pura teppang. De tona koa. Ah, mangaku ni. Bu, iya ko meloki ko masennangi lakkaitta, de nakajili-jili, lima agaga tapigau. Nomoro siddi, tonrongi ko manrei, aja talampai. Iya namanre lakkai, iya tudangi okoro sideppena ko de tanre. Idi sajiangengi nanre. Iye, aja tamabela. Apa iya tamabela tu mannawa-nawa sala kada iyo assalamukko engka motu matu nengka. Ke. Nomoro siddi ya. Nomoro dua, iya namelo jokka antarai. Aja talampai. Antarai aleng memenni senyuman terindah. Iye. Apa engka tu yaseng fitnatun nisa. Iya tu petennana makkunraie, iya ko pura ita makkunraie micawa cabberu, wanita cantik, 48 jang, nappa teddeng okko memorinna otak e. Makanya ketika istri tersenyum dengan senyuman yang indah, namo duangngesso duampenni lakkaita depa na terpengaruh. Tapi iya ko de ta tersenyum, meloi jokka nasa jokka nadi nasa jokka no. Nappai leppa sigeri okko warungnge nateppengka anak dara micawa cabberu aga naseng, macantik iya makkunraie na baineku. Niga sala? Idi. Iye. Dega gunana skincare e. Iya. Kemudian yang ketiga, iya kongkai pole aja namega masalah tapubba. Langsung ditawari makanan atau minuman. Aga wakkibuarengngi? Poda bani makkoro, aga wakkibuarengngi sayang? Kopi, teh. Magai, Bu? Kopi, teh atau air putih? Ya ko makkeda wae putih, na wae putih. Ya ko makkedai kopi, takkibuareng kopi. Iya na pura takkibuareng kopi, tasapu-sapui pali-palinna nappa tabau sara'na makkeda, "Istirahatni jolo, Deng, wakkibuarengngi maanre." Matennang atinna. Iya. Magi na mega roane okki warkop e nalebbireng tudang daripada ko bolana. Apa iya ko ki warkop e langsung itanai, "Pesan apa, Pak?" Iya ko ki bolana, "Keo pole, mama napengka." Oh iya, jaji. Iya. Pangka memang to tu baine na cau-cau wartawangnge. Depa natudang, magi Khadijah na masengareng. 40 taung umuru'na, naipubaine ko Nabitta. Siaga umuru'na Nabitta? 25 tahun. Kallolo campengnga, pubaine janda. Siaga umuru'na? 40 taung umuru'na. Akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya melahirkan anak namanya Hindun. Lakkai keduanya juga melahirkan anak namanya Hindun. Cuma anak pammulanna Nabitta maponco sunga. Yang kedua itu yang panjang umurnya dan itu ahli sejarah. Tapi 40 taung umuru'na nipubaine ko Nabitta. Aga naseng Nabitta, iyako de naisenga Khadijah, de nagaga makkunrai masengareng. Tania tu lolona makkunrai na masengareng. Namo matoa, ko makanja'mi mettui ha passengerenna. Podang memenni. Jadi aja takkada oto baru, namo oto baru ko majai larinna. Iya, namo to oto toa, narekko makanjai larinna, insyaallah. Bettuangenna idi makkunraie, taroki passengareng. Khadijah, iyako engkai pole lakkainna, engkai pole Nabitta, laipaliu Nabitta ko poppanna, naisapu-sapu ulunna, nappa isuro istirahat. Jaji okkui poppanna Khadijah istirahat Nabitta. Meka tanaiki, Bu. Biasa mo tapaliu-liu lakkaitta ko poppatta. Gara pa baineta pa apa tolak bawanni. Kenapa wanita hendaknya membaringkan suaminya di paha? Dalam ilmu neuroscience, dalam psikologi, ternyata batang otak ini adalah pusat saraf. Makanya orang yang patah lehernya itu tidak mungkin selamat. Dan itu pusat saraf. Makanya itu pattinjue, setiap jeda pasti diambilkan es batu yang dibungkus kain, diletakkan di lehernya supaya cepat sarafnya itu stabil. Makanya tempat yang paling sejuk adalah paha istri, dan batang otak itu ketika sandar di situ, maka itu menterapi dengan cepat. Tapahanni? Nah, hati-hatiki, engka kamma tau paliu i lakkaitta ko poppanna. Hati-hatiki, pakanjaki memenni servisna. Iye, apalagi aroane makkokkoe 1:7. De nakama lino naseng Nabitta ko de na 1:40, ada riwayat yang mengatakan 1:50. Lau bayangkangngi, ciddi iti lai, 50 iti bira, ko de naijagai iya ciddi ewe, bahaya ladda. Apa iya naiya ciddi de naijagai iya, iya 50 e massarangnge. Iya natu makkokkoe makkadaka hati-hatiki. Iya tu biasa sandala e mijagai, ulawangnge jagai. De ninnaui tauwe motoro'e, nainnau tauwe motoro'e biasa ninnau tauwe, tapi iya makkokkoe namo lakkai tu ninnau tau tauwe. Jagai lakkaitta. Engka kamma minnaui. Iya ko iya tu anak darae aja mo tamaselang. De topa matanre siri motu. Iya tu jandae bahaya ladda. Iya, bahaya. Iya, iya. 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 Aja tatersinggung idi janda e. Iya tomi makkoe. Iya. Apalagi iya tu magala e massiaran langsung. Massulara ponco, mabbaju ponco, natoli kolle-kolle. I, i, i. Dega. Error memang otakna lakkaita. Iya. Iya na de na makanja servisna manrasaki. Iya. Tapakanjakiwi. Makanya wanita idaman anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Insya Allah, kalau itu mampu dijalankan, aman negara. Iya. Iya. Anggun di ruang tamu, makanja, tapakanjaki paketta, gesit di dapur, denoni cangkirina, denoni pennena, najaji wae pellana. Apa engka to tu makkunrai maka kunru, engka tamunna, toli kiruni baginna lakkaina de mopa napahangi. Toli makkuani lakkaina. Huh. Huh. Awe nasa. Ha? Makkunrai kunru. Gitu. Iye. Iye. Aja e. Iya, pakanjaki. Iya nengka tamutta asijaki. Aja naisuro pi nappa. Apalagi ko rissame makkeda melo engka tamutta tattanai lakkaita, kenroni posisinna siaga sibawa. Make takkibuareng memenni supaya tidak lama menunggu. Itu salah satu orang yang akan diberikan keberkahan oleh Allah. Tidak berlama-lama memberikan hidangan kepada tamunya. Aja, maka ega tau tuli mappapi ni naseng wae pellata, wae pellata. Demopa, demopa napassui. Tuli monro mi ma-HP. Iya na mega solangi te makkokkoe. Iya. Apa, ega je. Iya na je ro wita, Pak, solangiki idi. Nasaba iyaro HP de metto nengka natinro. Tette siaga natinro Facebook e. De nengka. Iyana tania idi matinro de gaga. Iya. Aja tanu taturusi ero. Na iya wita makkukku makkunrai sesa e tau e sesa. Ina iya nengka na masalahna tappa ko mana Facebook e ipatama. Wah, tappa ibukka makkibua status. Wah, tappa noki aku menyesal. Puah. Wah. Iga. Ternyata katanya kau begitu. Wah. Cintanya sudah tidak seperti yang dulu. Wah. Seandainya ku tahu memang tidak bakalan. Puah. Padahal appani appona. Iga. Iya, aja, aja. Bahaya tuh. Apa ya Facebook ini tamana tauwe, jendela dunia itu dajjal. Semua mata tertuju ke sana dan itu pasti menyesatkan itu. Makanya hati-hati ki. Iya, makkibua status makkoro, tappa engka tu makkomeng, ya nangka duduk ko tu ma tappa engka dinasawang ka di hai. Iya, tappa makkibua tu sabar sai. Ya. Kunrupaga. Iya. Iya. Makko jagai ba, makanjaki. Iya tau digare makkokkoe, semua masalah dimasukkan. Na dega solusinna, degaga. Alaki wae jenne assempajangi, manita itu dekat dengan Allah. Itu kuncinya. Makanya tapakanjaki. Iya ko meki salama rumah tangga tajaga. Nappa tatambai paddoangeng, bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, ibaca kapitu, de naganggui te rumah tanggata, de naganggui te wija-wijatta, de naganggui te waramparatta. Nabitta makkada, iya mubacamui akkapitu, Puang Allah Ta'ala jagaiyako. Tapala moto? Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Nah, iyaro. Iya ko mejjo kalakkai, ajamaki, tita memani rupanna, apalagi ko magerta-gertai lakkaitta. Bacai, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Insya Allah de naterpengaruh tu. Iyami ko melo sompa lakkaitta aja lalo tabacang. Pak tedung de tu nulle monro kamponna te naliwa tellung esso e. Nangka rewa. Ah, iya. Tapalani, Bu. Tapi tattaki nasenga lakkaitta ko makanja metui palayanatta. Iya. Iyami ko urusanna mana mita iurusu naseng ke iyanu mapeddi wettang ko Sumatera, mapeddi doccilinna iyanu ko Jakarta, mapeddi uttuna iyanu ko Juppandang, padahal ke lakkainna jamba-jamba de nisseng. Apa HP mi tuli naurusu. Gaga. Ya nangka baine makkoro pa alirangi loto dan apa tola yase tajang. Gaga gunane itu. Ya. Kemudian penutup, saya wasiatkan, jangan pernah tinggalkan empat hal. Yang pertama, jangan tinggalkan salawat, karena ini pasti sampai nasaba nabitta dan tidak butuh ijazah kalau salawat. Yang kedua, jangan tinggalkan istighfar, karena ini langsung kepada Allah dan mutlak pasti sampai. Kemudian yang ketiga, jangan tinggalkan sedekah untuk keselamatan. Kemudian yang keempat, jangan pernah meninggalkan keridhaan orang tua. Bagi yang sudah meninggal, ambil sama mertua. Kalau mertua sudah tidak ada, minta kepada anak perempuan dan istri kita. Kenapa? Tiga wanita yang istimewa. Yang pertama ibu, karena dia pintu langit semua dibuka. Istri, tiga kali lebih cepat doanya diijabah dibanding seorang suami. Anak perempuan menyebabkan ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tiga wanita ini hebat. Ketika ibumu tidak ada, maka ambillah dari istrimu. Maka istri itu luar biasa, Pak. Orang hebat semua pasti bergantung ke situ. Saya ndak pernah terlalu kagum dengan laki-laki, tapi kadang saya mengatakan orang yang ada di sampingnya ini pasti hebat. Sehebat apapun seorang pemimpin, ketika tidak ditopang oleh wanita yang hebat, tidak mungkin. Coba kita lihat pejabat yang lalu. Soeharto kan siapa yang tidak kenal dengan tangan besinya? Tapi bisa juga jatuh ketika Ibu Tien tidak ada. Ya kan? Habibie juga begitu, betapa hebatnya diakui dunia. Tapi ketika Ibu Ainun tidak ada, selesai dia. SBY dua kali jadi presiden, panglima TNI. Tapi kapan dia terombang-ambing di dunia politik, tidak menentu ketika istrinya Ibu Ani tidak ada. Maka wanita hebat itu sebenarnya adalah istri. Karena dia tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding kita laki-laki. Makanya cintai, tapappojiwi aleta lokko baineta dengan sepenuh hati. Mabbarakka dalle'ta, masempo dalle'e, mabbarakka atutungengnge, dimudahkan semua urusan. Iya, ya ko engka gaga tacinnai, tasuro baineta millau doang. Iya ko de nitarima, tasuro millau doang. Suro tambai paddoangenna. Iya ko de mopa, baineta sisa tatambai. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.